Ita lason agari ar-ipik. Photo cho viral lo. Nang ningmung dolap lo. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Non yo NS 200 a-helmet chukup choklo guys. Acha. Gari ta dolo. Sita ne gari kali he. Lapu ake hai. Khara single. Guys, alangli lapu. Koson la, siteng dolo. Oh, Karbi Anglong rider mate hala. Do mati. La gari pa kirung ver ver abang helo. Lapen kachetong lo ining arong pilo neta he. समझ रहे हो? Guys, laso gari ke monje pe. Karbi Anglong rider. Teron YouTuber. Non lam tok ipro ya nang chingtung da. Kachipur lok lila, non da ya. Lang ya, photo cheklik lok lok kam thela ya, theklong lo ya. Oh my God! Wow! Bung halai cameraman chekrong malot, Teron Batia, mate. Teron pen. Ayan China kelang. Neta lason agari ar-ipik. Photo cho viral lo. Nang ningmung dolap lo. Guys, welcome back to Tokbi Phuro YouTube channel. Non abangke itum kejui dampo. Non ne damtap damphrupo mane he. Ning matha le raling lo. Damtap damphrupo. A video abang nanglang-un bomnon guys. Non natong kejui dam ne alangli lapu. Oh, achoi along ta koson ne guys. Yo, NS 200 pu. Achoi along tok ang lo monit. Oh my God! Wow! Hello, NS 200. Alangli. Karbi Anglong. Guys, Karbi Anglong chapri. Abike lo la. Non DV school alongsi dolo. Wow. Oh my God, very unreal. Lake kopilo iti task kebi pen ma YouTube along ke-upload pen abang lo. Sir, nangli sir. Guys, non abangke dak DV school pen kebarpo pulo hem nat, non abangke jirpo aphan chingthum damlang piat. Acha.